Yola puchi jeholoma manu lini etani chi Idu Mishmi ahola keji dargalombo. Corona he atika mane doja ugumi pe acha yokui bawe aidone bugen chotama corona kaptambo khia ba mane o prana bama bu abe impact he taga o chathu gene corona kaptambo chotama khijigami buti toji. Corona mane buti to ge bane tapu uchi eronji khurne swa kagama chi de done ji ai done atone eona de akhataga ji. Corona chipo pe asauda ui bondo me National Helpline number 01023988046 done 1075 number ma phone gene tahiji. Echala puchi 31 machini Parliament machi ama budget session akhapaga mbao machini Lok Sabha ne Rajya Sabha 20 machi MP alambro ja chaga ma President Ram Nath Kovind me chichai baoda ne Parliament Secretariat machi me la hoga ne a ama budget session he etanu abe enala puchi 7 machini liba ji tegai baoda la hoga. Punjab Regiment machi 20 Battalion me Arunachal Pradesh machi ati pahima prambane joga dala ne Arunachal Pradesh Governor Brigadier Retired Dr. B D Mishra me buni Itanagar chi Raj Bhavan mane a battalion machi Colonel Kedar Gupte ato cha noya ajopra hate bakha. Arunachal Pradesh ma buni 89 corona mingi ma sute chaga na ba ma Itanagar capital atika mane 26, West Kameng district mane 24, Changlang mane 13, Papum Pare mane 7, Lohit district Tezu mane 6, Lower Subansiri mane 5, Lower Siang mane 3, aidone Tawang, Tirap, West Siang, Namsai done Lower Dibang Valley district Roing mane khegeta sutega bakha. 79 machi 56 me iji embenega gum maho, 33 me embenega chikha. A maho buni Arunachal Pradesh atikai machi 27 corona mingi pragana bama Lohit district Tezu machi mingi iwa bu khapra kha. Lower Dibang Valley district Roing machi 46, Lohit district Tezu machi 61 idone Upper Siang district machi mingi 3 praga ji maho Arunachal Pradesh atikai mama echa holiba 1956 done 222 corona mingi sutega ba machi 437 mingi praga jimkha. India atikai mama chi malage buni nikhepa ma 2,78,733 corona mingi ma sutega bala prage echa ho 14,90,90,020 corona mingi jiga jikha. Center me echa holiba 57 crore done 77 lakh corona tamata state done union territory atikama hatega lada ne Union Health Ministry machi me la hoga ne echa ho keya 14 crore done 74 lakh corona tamata state done union territory achalomroga mokha gada laga. Buna nama Upper Subansiri district Daporijo atikochi me age me Pakam colony machi Subansiri machi machi samane hase to egachi police me pha bigala dane Daporijo police station machi OC aja Token Dubai me la hwa kha. Me asama ithune degachi pha bapa aya dongi chipua police me supagam bakha. Arunachal Pradesh atika koko done Assam ma corona embe aru dugana chathu gene tama konjo ame pacha aru dagami ma chuti ashi jim nane Tirap DC Taro Mize me la tegane check gate ma corona test atusu chipua diamone administrative azarom me joroga jina la te bakha. Etani chi Idu Mishmi aho alima o dobai.